Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha hi ta kha loko Manyangatsi xi responda ka Gagash, and then of course hi tlhela hi toucha mhaka ya Benny Mayengani producer Hlavu the Gupta. Yeah, so hi ti 27 ta April a yi suke mi ta mi swi vonile na wena Gagash xi kha xi rhunga Manyangatsi strong hi buruku liya yena. However, se hi na update about that matter because the same exact date hi fike hi vona Manyangatsi a fika a responda to that matter. So hi fike hi vona a fika a posta this status here or post ke. A fika a tsala ku wa nyanyukela mina Sibanda njhe wa swi tiva ku murhangaphandha yi n'wi ngetile. A ku Peter Sibanda, as you can see, a vekela picture yin'we ya Gagashi ya khale hale a swi tikomba ku ya khale. A yi nga se drape ngwenya this days ha swona ku ya drape laha a yi nga za yi drape laha ya ha hluphekile, as you can see there. Swi tikomba ku maybe yo lava ku n'wi phinda Benny Mayengani mos ku hi leswi a nga tsala swona ni va Manyangatsi timenemene swi endla kumbe some inside information probably ku maybe Benny the President yo lava ku tlhela yi ku phinda kambe man'wanyana hi ti-conflict leti nga kona, of course hi leswi a nga fika a kombisa swona Manyangatsi. So it's actually threatening Gagash hi ku kombisa ku hayi i fika va awe ku i ya ku phindhiweni. Okay, yeah, and then of course loko hi hundza ka leyi ya ka Hlavu the Gupta, yeah, hi ti 27 ta April na yena of course i fika posta this post a fika tsala ku history is made by those who break the rules, even then a fika vekela this BMW here. So mani nga swi twisi ku u zama ku vula yini. So apparently he bought this car. Ni vutisini ka yin'we ya Benny Mayengani big fans, a fika ni kombisa ku hayi Hlavu the Gupta i yo xava this car. So hi nga vula ku tano ku congratulations to Hlavu the Gupta. So xi xi karhateni because na hi February mi nga ma hi hleketa 23 ta February fika xava another car ya Chevrolet, mi nga ma hi hleketa hi endleni ti-video hinkwato swilo leswiwa of course, and then of course a tlhela a xava na Polo ti 1 ta March, as you can see there. So loko karhati movha ya ku i yi xave in a very very short period ma yi kuma yana loko karhateni misa lowu like February a xava car, March a xava car, and then again in April a xava wun'wana movha. Hayi a ridzi ngo vula ta ri congratulations to him i le ku tirheni swinene. Loko ku ri a mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.